Ekspedisi mesin filling botol pesanan Pak Sahal Abidin. Tepatnya di Yayasan Az-Zayadi Surakarta Bendan, Kecamatan Banyudono, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah. Jenis paket yang dipesan yaitu mesin filling botol inline 6 nozzle. Dengan harga yang cukup terjangkau dan produk yang berkualitas, kami menawarkan berbagai macam produk unggulan kami seperti mesin cup sealer yang pastinya ramah di kantong Anda. Alat ini dikirim dalam keadaan sudah teruji melewati prosedur QC atau quality control yang sangat ketat, sehingga Anda tidak perlu khawatir lagi dalam pengoperasiannya. Tunggu apa lagi? Yuk join bisnis AMDK, karena mudah dan menguntungkan. Untuk informasi pemesanan lihat di deskripsi video.